Шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле, ҫамрӑк специалистсене ӗҫпе тивӗҫтермелле. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи йывӑрлӑхсене татса памалла. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Лайӑх тупӑш пама пултаракан хуҫалӑхсем, предприятисемпе организацисем уҫас, шалупа халӑха вӑхӑтра тивӗҫтерес, республикӑри вӑтам ӗҫ укҫине ӳстерес пирки правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларусенче час-часах калаҫаҫҫӗ пулин те, ҫак ыйтусене хальлӗхе пурне те татса панӑ теме ҫук-ха. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе йӗрке хуралҫисем йывӑрлӑхсене пӗтерес тесе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ парӑм виҫи пӗлтӗрхинчен 30 миллиона яхӑн чакни те ҫирӗплетет. Кӑтарту япӑх мар. Анчах кунпа лӑпланса лармалла маррине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Малалла та тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ӗҫлев министерстви те ку енпе предприятисемпе организацисенчи лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрать. Сергей Дмитриев министр пӗлтернӗ тӑрӑх, шалу парӑмӗ 72 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Укҫан пысӑк пайне 33 миллион тенке панкрута тухнӑ предприятисем тӳлемен. Республика Пуҫлӑхӗ влаҫ ҫыннисене прокуратурӑпа ытларах ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Парӑмсене татмалла, ку енӗпе йывӑрлӑхсем пулмалла мар терӗ. Кӑҫал диплом илнӗ специалистсене пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшмаллине те палӑртрӗҫ ларура. Хальхи вӑхӑтра республикӑра аслӑ пӗлӳ паракан 14 учреждени, 27 техникумпа колледж пур. Кӑҫал вӗсенчен 15 000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 41 проценчӗ ӗҫе вырнаҫнӑ та ӗнтӗ. 19 проценчӗ хушма пӗлӳ илес шухӑшлӑ. Тепӗр вунсаккӑрӑшӗ салтак атти тӑхӑннӑ. Ыттисем хальлӗхе ӗҫлемеҫҫӗ.